una tarde de paz en el estío, en que al sopor del caluroso ambiente se mezclaba lo fresco del rocío. Hora en que el sol su brillantez perdía, cubierto allá por las doradas nubes, donde hermosas sus luces escondía. Sembrada de azucenas y verdura, selva en verdad de dilatado espacio, convidaba al reposo y la tristura. Y en la pálida sombra que extendían las ramas de sus árboles frondosos, misteriosas dulzuras se escondían. Dicen que no hablan las plantas ni las fuentes, ni los pájaros, ni la onda con sus rumores, ni con su brillo los astros. Lo dicen, pero no es cierto, pues siempre cuando yo paso, de mí murmuran y exclaman: ahí va la loca soñando con la eterna primavera de la vida y de los campos. Y ya bien pronto, tendrá los cabellos canos, y ve temblando, aterida, que cubre la escarcha el prado. Hay canas en mi cabeza, hay en los prados escarcha, mas yo prosigo soñando, pobre, incurable sonámbula, con la eterna primavera de mi vida que se apaga y la perenne frescura de los campos y las almas. Aunque los unos se agostan y aunque las otras se abrasan. Astros y fuentes y flores, no murmuréis de mis sueños. Sin ellos, ¿cómo admiraros ni cómo vivir sin ellos? Thank you.
Yo era un árbol, soñaba, las hojas me crecían al borde de las ramas, como dedos temblantes de inmóviles estatuas. Monótonas, apacibles notas. Con su larga lengua líquida, lame por incontables siglos la piedra dura, que poco a poco se doblega y en el pequeño lago que allí debajo se forma, en remolinos se mece una amarillenta espuma. En cuanto de ella se eleve una húmeda bruma, y donde el líquido no toca, tapiz de musgos recubre en la roca. En su parte más alta, sus aguas corren impetuosas, y muy raramente llega a mi cintura. En cuanto en donde cae el agua, supera con creces mi altura y sigue ahondando. Escondida en medio del bosque, ahí siempre estás, solitaria, refrescante, rápida, ruidosa, apacible, encantadora, ajena al tiempo y al mundo, inamovible, imperturbable, pareces eterna. El paisaje es memoria, más allá de sus límites. El paisaje sostiene las huellas del pasado, reconstruye recuerdos, proyecta en la mirada las sombras de otro tiempo que solo existe ya como reflejo de sí mismo en la memoria del viajero o del que simplemente sigue fiel a ese paisaje. Para el hombre romántico, el paisaje es, además, la fuente originaria y principal de la melancolía, símbolo de la muerte, de la fugacidad brutal del tiempo y de la vida. El paisaje es eterno y sobrevive, en todo caso, al que lo mira. Representa también ese escenario último en el que la desposesión y el vértigo y el miedo al infinito destruyen poco a poco
la memoria del viajero, el hombre en suma, que sabe desde siempre que el camino que recorre no lleva a ningún sitio. Para el hombre romántico no es la mirada la que enferma ante el paisaje, es el paisaje el que termina convirtiéndose en una enfermedad de corazón y del espíritu. En esa convicción y en la intuición lejana de que el paisaje y la memoria en ocasiones son lo mismo, me eché un día al camino, en el verano de 1981, a recorrer a pie, desde su muerte hasta su origen, el río en torno al cual pasé todos los veranos de mi infancia y en cuyas aguas vi por vez primera reflejadas las sombras de los nogales y del olvido. Después muchos años, sin apenas regresar junto a su orilla y de recordarle solo por las imágenes de los ojos y por las fotografías. El Cucurueño, el legendario río de mi infancia, el solitario y verde río que atraviesa en vertical el corazón de la montaña leonesa, enhebrando en torno a él, en sus apenas 40 kilómetros de vida, otras tantas aldeas y posadas y toda una cultura. Seguía atravesando los mismos escenarios y paisajes de mi infancia, pero ya yo no era lo mismo. La memoria y el tiempo, mientras yo recordaba, se hacían mutuamente destruidos, como cuando dos ríos se unen, convirtiendo mis recuerdos en fantasmas y confirmando una vez más que aquella vieja queja del viajero de que nada sirve regresar a los orígenes, porque aunque los paisajes permanezcan inmutables, una mirada jamás se repite. Hay estrellas arriba y abajo. Unas son peces dormidos en el río. Otras cantan en un extremo del cielo. En su fondo se enlazan álamos y eucaliptos. Astros o peces brillan entre sus piernas. La sombra de los pájaros apenas oscurece su sexo. Llorabas y reías. Palabras locas, peces vivaces, frutos rápidos. Abría la noche sus valles submarinos.